Mwana uka ngasi harimwa lera ndzima, risa riwaswili sisi ngarendao, na izo karidja paro zifanya, si undri hanga si harimwa point ndzima hau mbili ngarendao. Na pvo raha hata karidja waswili 1 heure de temps et demie, déjà ngasi harimwa point numéro 6, ngarendao bo watukufu wa kheri, wa imani. Numéro 6. Ye numéro 6 ngambao dje bo watukufu wa kheri wa imani. Abuna Adam. Mbaba hatru Adamu. Hatsaha yawonane na malakul mauti vis-à-vis, sura ya kwa sura. Mtrume, nabii ndo, nabii Adamu, mbaba hatru Adamu. Ngwandzo yawonane na malakal mauti. Yende yatsaha, hamba ya Rabbi arini malakal mauti. Ye Mnyezi Mungu mtukufu, niwonese edayika uparwa malakul mauti, nimwone. فأوحى الله إليه. Mnyezi Mungu hamwambiya mbaba hatru Adamu, له صفات لا تستطيع النظر إليها. Edayika watsaha umwone uwo, uwo ngena swifa za surwa ya ikao kuna ushinda uzangaliye, e ukandza wangaliye surwa ndazi, e mana ngena qualité za surwa ya. Kuna ushinda umwangaliye bo Adamu. Subhanallah al-azim. Adamu hamba, ya Rabbi, niwonese ye surwa ya ko hudja harenge ze roho zahe ze nabii ne mawali no wandru wema, nonese izo randzi. Nge unonese ze surwa ya ko urengo wandru wa mroni. Mnyezi Mungu hamba tsikubali. Ngamhoneso malakul mauti, ngudjo hudjiliya yapvo uliyo, yahonese ze visage, ze surwa zahahe, enamna ya ko urenga o wandru wa mbepvoni. Ze nabii ne mitrume, wandru wema, wandru wa kheri. Yarudi yahonese enamna ya ko urenga ze surwa zaho wandru wa mroni. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. فظهر ملك الموت على هيئة كبش أملح له 4000 أجنحة، جناح منها جاوز المشرق، وآخر جاوز المغرب، وآخر جاوز السماوات والأرض، وبين يديه الأرض بما فيها وما أحاط بها. سبحان الله. Malakul mauti ze surwa yaroha. Haroha na mapviho 4000. 4000, shele mtru kaelewa 4000 sho ntrini? 4000 ailes. Mabawa, mtru Mndzuwani utsoelewa na mtru Mmaore. Mabawa 4000, 4000. Le piho ledzima, libaya ye est. Le piho ledzima, lende hata libaya ye mashiri ye ouest. Le piho ledzima, lihatso mbinguni libaya o wingu. Wingu wa handa. Le piho ledzima liso harimwe arudhi Adamu katsuona pvahanu ya, katsuona hata mbadongo harimwe dunia, le piho lila libaya. Adamu hamba, udawe. Ipvanu ngamwono hindri pvanu. Mapviho 4000. Piho dzima lisa libaya ye mashiriki. Dzima libaya ye magharibi. Dzima ndo mbinguni libaya. Dzima libaya ye arudhi. Ya Latwif. Hadja ha surwa ya zamna kabsh. Hama mna gondzi. Mwema udjiso udjiso. Pvanu ngumwoneso mauti namna ya mndru mwema. Mna gondzi, ngari kwamba shimaore baribari, ulo namna surwa mwema udjiso, ye mapviho yala mandji. Ngonesiwa, namna ye mauti ka mndru mwema ngudjo yarengwe roho. Mna gondzi mwema wola usurwani mapviho yala yadja yabaya ze kote pia. Subhanallah al-azim. وله عيون لا يفتحها إلا في مواضع فتحها. وله أجنحة للبشرى. Ngena mapviho ya uféliciter mndru mwema pvo yarengwa uye roho. Mapviho spécial pvoko yahala, mndru tsoona ze nuru ne ze kheri za mbepvoni, ne miro ya madji ya mbepvoni, ne ledziwa zila, ye uzihaliya mndru wa mbepvoni hamonesa ze ladha zila, raidja renge roho ya mndru. أجنحة للبشرى. Adamu haonesiwa, Wola ndayika malakul maut, ahale mapviho yala. Ye mapviho yala yatrilwa ze ladha, yehonesa mndru. Hindri, madji yadjipvawo, ndjizi, raha, hayina qualité. Ye mapviho yala ngudo angalia. Ade mapviho yanu djisa. Shila shahula, ila mndru wa madji, ila dziwa, ila dja. Ha? Ula ndo la ndayika malakul maut. Yabua zindrongo zila. Izo ndizo harimwa ye mapviho yahe yeye. Ye udjo hashanje ze qualité zahe. Wo malakul maut, ngushanje, ngudjo arenge roho ya mndru mwema, ngushanje ze sura ndjema izo, ne ze qualité za mapviho izo, yazihale shahula ye madji nizo pia, ne ze furaha, ili udona wedjipviwa. Iwa, ila nde mbepvo, ila miro ya madji ya mbepvoni, mashallah, nisenda hule, mashallah. Nguhaliyo ndo honesa ze ndjema zila, raha idja renge roho wao. Waho udjipviwe roho furahi, tsipvone. Nisenda hule. Allahu akbar. Allahu akbar. وله أجنحة. لا إله إلا الله. وأخرى للكفار. Wola malakul maut, harudi hahala mapviho, ye namna yako uhaliya e makafiri no wandru wa mroni, eka ngwafao, ze roho ngazirengwao. وأخرى للكفار. Ye mapviho yala malakul mauti, yamwonesa handani, yala ndo wandru wema. Mwenyezi Mungu nadjaanlie rike harumwa wandru wema. Namwambe amina. Mwenyezi Mungu nadjaanlie rike harumwa wandru ikao malakul mauti, eka yadja ngurengo ze roho zahao, yadje ha furaha na raha, yarihaliye mapviho mema yanu ya furaha na uzade na raha, ridone mbepvo djao. Ya Latif, ya Rabbi. Namwambe amina. Amin. Allahumma amin. Ngapvo ye qualité yahe mapviho ya pvili lezeli. Yako uhaliya o wandru wendo harimwa ye jahannam. Mwenyezi Mungu arihifadhwi no moro wa jahannam. Ye mbaba hatru Adamu hamba hawono dje mapviho yao, narishiliye. وأخرى للكفار بها كلاليب وصفافيد بمقاريض. Ewe. Ye mapviho mano djiyala, yakuya haliye mndru wondo mroni. Mbaba hatru Adamu hamba tsiwono kalalib. Ngiyo na mbwa za msiru, ziwanao na mahiyo na fidjo. Chien méchant. Les chiens méchants. Hamba kalalib. Izo asmaku ne zembwa zahazo. Kalalib. Neze asmaku kalalib wa kilab. Ngapvo asmaku ziko uzingara mndru zisasanya mndru, mndru atsidjo bouger. Ngizo harimwa ye mapviho yala. Ntsudjuwa asmaku ngarudjo amba dje shingazidja, yutsambo asmaku. Shifarantsa ntsudjuwa mndru yatsuelewa, au shimaore tsola gwatini, ili mndru yaelewe shimaore na shindzuwani. Asmaku inu nde ile shitru ile mndru akaza harimwa shuma, mndru asizingara shuma. Mauri uikaza pvanu itsoshika telefoni inu pvandjao. Idjusi. Iula udulwa asmaku. Halafu kalalib. Yaani, ye mapviho yala ngayo na asmaku za uzingara mndru utsidjuwe wa bouger. Ye mapviho yao. Ndo tso usasanya djau utsidjuwe wadisa. Kuna udjo udisa. Eka ukaza asmaku ile tete mapviho yala. Kuna udjo udisa. Ndo tso hukole harimwa le pviho lahe pvala. Bo yadja urenge roho ulu mndru mwi, utsudjo ukole pvala, uke pvala udo tapale, utapale pvala. Yuzingara asmaku. Wa kilab, na mbwa za msiru. Mbwa za msiru. Zilo pvala zandzo zile mndru. Ewa, za ushangaza mndru ze mbwa zile. Oh, zudo ushangaza. وصفافيد بمقاريض. Na misimanyo, minshar. Misimanyo ile kwamba minshari. Ila ya udo kupya, udo tsindze miri na utsindza. Misimanyo mihuu ya mndro, malakul mauti ngwikazo harimwa ze, e mapviho yahe pvala. E misimanyo ila yihimiswa pvala mndru wa mndroni pvo yandzo arenge roho, misimanyo ila ido utsitsindze, usinikate. Misimanyo ila ika pvala ido, e mapviho yala. Yihale misimanyo ila. Shingazidja shamba misimanyo. Shiarabu minshar. Shimaore, tsidjuwa shifikiri tsotoko minshari. Au mashari. Mishari. Ile shitru ile iko kana manyo yo isikata mwiri. Subhanallah al-azim. Baanda Adamu yawona zindrongo zila. Na haina qualité za mndroni zikaziwa harimwa e mapviho yala. Ye madji ya mndro, madji ya uvundo, ewa maka ya moro, ze nyoha. Ndo harimwa ye mapiho yala piya, yala yatsokaziwa. Ngapvo piho lahe ze nyoha, ngapvo piho lahe ze mbwa, ngapvo piho lahe misumano ya mro, ngapvo le piho laho uvundo, ngapvo le piho. Izila piya, ye mapiho yala malakul mauti ngu halo. Wola mndru wo urengwa ye roho ya ndo na ze ndrongo zila, raha ye roho yadjarengwa. Ili yatso mbabaisa ye roho. C'est quoi ça? Yo hambwa torture. Torture. Ili yababaisiwa waono ze ndrongo zila, yadjuhe mo. Torture. Ngu torturewa, raha ye roho yadjarengwa, haina mba ndrongo yaka ho itswani, ngwediwazo, yakilitawa, raha yadjarengwa ye roho, heze torture yaonesiwa zila. La hawla wala quwwata illa billah. Hayizo, mbaba hatru Adam. فصعق آدم. O wakati ula mbaba hatru Adam hawupvontsi hapvubama. Shimaore shilaguwa abama. Basi pvo yawapvontsi yapvubama, abama mbaba hatru Adamu. فلما أفاق, hadjuha na madjifiri ya changer ye couleur ngawo hama za mfarani. Subhanallah. Uruquhu zafarani. Ye udjuwo zafarani ngudjo ntrina j'aime yapvo ili niwone, au commentaire, zafarani. Ye uka hama, ye utulwa harimwa shahula zafarani. Ye uka hama tsidji ngaridjo amba rouge, tsidji chocolat, tsidji jaune, amwimu yambwa zafarani. Ye djifiri ye hari ya mbaba hatru Adamu. Hari ndinda, apvubama, basi hodjuha ye djifiri, itsoka hama zafarani. Tsi djifiri ndjewo, yaani, mbaba hatru Adamu hatso changer couleur. Wo Adamu, wola yaumbwa ni Mnyezi Mungu, wola yatulwa mbepvoni, wola yasamihilwa ye madhambi, yatubia yasamihilwa, yatukuziwa, wo mbaba hatru, tsamba hapvubama hodjuha hari ndinda hata, ye djifiri ishandje, nge roho zafarani, hama zafarani, ipvanu inu zafarani ashe, ulo uhara. Iyo asiri ya faza, yande sura yazionana, ye mapviho yako ukaziwa eka, malakul mauti ngurongozi roho za mndru wa mrodo. Adamu hari ndinda, ha tremble, hapvubama. Subhanallahil azim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Numéro 7. Fundi, ngarenda wapvasa. Numéro 7. Rasaroha oharimwa e numéro 6. Ngarenda oharimwa e numéro 7. E numéro 7 ndayipvi bo fundi? Numéro 7. إذا قرب ملك الموت من أي ملك كان، حتى جبريل، يفزع ويذوب، يذوب. Numéro 7, malakul mauti, eka ngupviro mahala ho mbinguni, hau harimwa e ardhwi, heni dayika yawona malakul mauti, ye urindindra ha tremble, ye djirma heze surwa lo nizo, zo uhatsentsemuha, harende hama mnanyantsu mtiti, mpaka ye mze hapviri randzi, nge dayika yarudi, yaredjei ye forme yahe. Mze hapviri. Oh, alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, unarihifadhi. Wafu, oh. Fundi utitsahe be iyo situation yangu. Je, yo nde numéro 7, bo fundi. Même Mikail, wola dayika mhuu mhuu, unyeswe mvua. Même malaika watukufu dungo ishiya, ye kirami mbarara. Ye malaika watukufu, ye kina wanu wadungwa ndziha ze ndjema ne ze mbi, Rakibu na Atidi. Même nde garde corps wa ho mndro. Pia. Même Ridwani wola uvirilio wo mndro wa jahannam. Aye uvirilio mbepvo Ridwani, garde corps he mbepvo. Même nde uvirilio jahannama Maliki. Eka dayika hapvirana hatsona malakul mauti, basi e dayika etsotsentsemuha djau. Ye ziungo yalo nizo ne djirma ne mapviho yao. Mapviho 600. Ya dayika Djibril, 600. Pviho dzima lotsoba ya ze mbingu. Baada eka hawono malakul mauti. E mapviho yao pia ye utsosa sanye. Basi, uf. Mze yapviri, alhamdulillah rabbil alamin. Oh, oh. Nge mndru aredjei ze surwa zahe. Iyo nde sheitiso. Uwo ndo uhara wahe daika uwo. Iyo nde djirma. Tsi zo emalaika wotso tsentse mwandru azidja. Mndru tso mwona. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Iyo nde numéro 7. Fundi ngarendao harimwa e numéro 8. Ile ridjo waswili, mndru yatsesa malakul maut, ne mndru yaleza malakul maut, ile ridjo waswili riwone enamna yaliyo ze surwaya, enamna kurenga ze roho, enamna yadjo piya, ngaridjo wona ze habari izo. Ngarendao ze minutes. Ngaridjo harimwa e numéro 8. Le numéro 8. Subhanallah al-azim. Numéro 8. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah. Numéro 8. Ye numéro 8 ngambao, numéro 8 ngambao. إذا جاء ملك الموت. Eka malakul mauti ngudjo yadje yalaule mndru, yarumoke mndru wola ye mndru mwi. Eka malakul mauti alahula ngudjo. Raha kadjarenge roho. Ndeka tsolahula hadjoke mndru wo mndru mwi. Yapvo raha kadja utsengelea ze surwaya nizo yadjoka ufanya. Ndeka hatsolahula ngudjo. Malakul mauti ambilwa uka e mndru wo mndru wa mroni. Basi ye surwa malakul mauti yako yandisa hule. Ye ukana ndini? Rijlahu, ye mindru yahahe. Wo mdzima, ye huti yapvo ntsi mwe arudhwi. Wo mdzima haukaza ho mbinguni. Hatowa surwa ya ndzidu, noir, ze surwa zahe ndzidu ila shelewelewe kakudjelewa ndo. Tukaelewa ndzidu shitini mana pvo shimaore, yo tsolagua, nani noir, ile ndzidu ile. Ye baanda yapvo. Min kulli sha'ra, haina upvuzi wa nyile. Hontsini mo upvuzi wa nyile, kala mndro. Lidingo wala, le shofe le towa yo mndro. Redjeza ndro bo fundi. Eka malakul mauti alahule ngudjo, ani ngwandzo yalaule mndru katsama mdjo. Mndru alala ngulindo, wala mndru wa mroni, kadjatubia, yastaghfir. Halafu malakul mauti ambali, asidja. Halafu ngwandzo hudjuliza uka tsama mdjo yapvo. Halafu ze surwa zahe, ye urenga wo mndru mdzima ukazo mbinguni. Wo mdzima ukaza harimwe arudhwi. Hadjibuwa, ukato huono. Ye wola ndo. Wo mndru tsa ule ko, ayi, wo mndru tsa. Yo affaire, ngotsona ye djirima ila mndru tsa ula hulo mndru kazwa hula huono le djindru lila. Halafu haka mndru, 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 mndru noir. Halafu huono ngena nyile zindji. Nyile, nyile. Halafu haina nyile pvala hontsini makaya mndro. Ngatsungo rendadje. Ola ngena mndro ho zungoni. Katola udjoka udja rongoro ha. Ola ana moro. Asi ule si vive jeje na moro ule. Asidja hunu. Ii, ii, ule asinitsengelea pvani. Basi usona nyile zahe zile zina moro. Haina mwanya nyile pvale pvwa moro. Ii, hunu moro, hunu moro, hunu moro. Haina pvuzi la nyile. Yo makaya mndro mendji. Ani ngalaza nyile, pvo ifumba dju. Wana pvuzi wa nyile wala. Haina pvuzi la nyile pvala, mndro. Kala mndro. Wana mapvuzi wa nyile, kala mndro, kala moro, kala moro, kala moro. Ze nyile hwitswani, kala mndro, kala mndro, kala mndro. Hadjusadja, halafu, hey, unu asidja havi unu. Hey, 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 nenda oho. Havi. Usitsengele pvani. Ni malakul mauti. Nde wawe. Nde wawe moro wo. Hey, hey, hey. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Mwenyezi Mungu yarihauni, yarinike mwiso mwema. Fundi, nareza tu. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Naam. Iyo nde numéro 8. Numéro 6, numéro 9. Numéro 9. وعندما يأتي بقبض روح المؤمن. Ula malakul mauti, ngaso harimwa numéro 9 apvasa. Ndaubi numéro 9. Ngaridjao harimwa ye numéro 9. Ula malakul mauti, eka hasa ngudjo yarenge roho ya mndru wa mroni. Mndru wa mroni. Ala hula ngudjo yarenge roho ya mndru wa mbepvoni. Al-ana yati, ngudjo yarenge roho ya mndru wa mbepvoni. Yeze surwa ya ukaje rangu hule. Sha ze surwa ine mna ko hudja. يجعلها يأتي بقطعة حرير بيضاء اللون وبها مسك. Ya Ilahi. La ilaha illa Allah. Subhanallah. Edaika ngudjo ha surwa ya ndjema, za nuru zidjisao, hula yaliyo hula, na nguo ndjema, na mavushe ngubaliyo mafuta. Uvamba, ngubaliyo mna koto mna uvamba mwema, hamtriya miski, yaani marashi ya nuka undro. Habale mna uvamba wola, ne mna ndini wola, ne ze nguo ndjema zila nge hule. Halafu wola mndru yalala pvala, udjoka udja arengwe roho. Wola mndru yahima pvala, adjoka udja arengwe roho. Nguono ye mndru wole pvo yadjao. Ze surwa ya ziwalao, nuru, mwenje. Halafu nguono ye mna, ena mamba hindru yabaliwa. Yaani ula uvamba koto, mna uvamba mwema. Halafu ngwishwele vushe linukao lila. Ewa, woyi malakul mauti ndo baliyo. Ndo idaika utriyo uhara. Ika ngudjo arenge roho ya mndru mwema. Katsudja ne mapviho yala ya uhara yala. Katsudja ne ze nyoha zila, katsudja ne ze misumari zila, katsudja ne ze surwa za mavushe. No. Ngudjo surwa ndjema, zidjisao, harufu ndjema na mna uvamba, uvamba, mna uvamba mwema, mwema. Subhanallah. Mna uvamba mwema, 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 na djau, na hindri, marashi, manukando. Halafu wola mndru lo hula, mndru ule mzuri. Wewe, mndru ntrini wewe? Maharufu yawo nisi yavulikia hunu. Nisi sante mavushe yawo. Nguo zaho nzuzuri. Mndru maurede wa mndru atsokusudia kentsi na waye. Basi we mndru ntrini? Ani mndru ngushangayo. Ewe ndo, bado udjisa, bado na harufu ndjema. Wambe, mi malakul mauti. Non, c'est pas vrai. Malakul mauti, ula ndungo isha yetiya ondru uhara, uye udjadja wa vururo. Non, non, mais c'est une blague. Ula ufowa yata ngushangayo. Ula mndru mwema. Ye roho yahe ndo yarengwa. Asiwona bizarre. Non, c'est pas vrai, là. Mndru ngudo isha malakul mauti, wo mndru kamharate roho, djau, djau, risha zo. Halafu ndawe ze surwa ndjema izo, ne ze surwa ya, ne ze harufu, ne marashi, na izo. Ah, dami. Mndru wa mbepvoni. Sambilo ndje ndrenge roho. Ewa. Halafu wola malakul mauti, eka isa hadja. Subhanallah. Wola malakul mauti, eka isa hadja. Ngurengwa ila roho ya ula mndru mwema. Engodjuo Mnyezi Mungu yo mwambiya hindrini. Pvahe malakul mauti ye hambiya mwanadamu hindrini. Ngasi harumwa numéro 9 bo watukufu. Ewa, sa roho 8, ngasi harumwa numéro 9. Roho harumwa 8, ngaridjo harumwa numéro 9. Usidjuwa, engodjuo. Mnyezi Mungu, ishe izo Allahu yambiya malakal mauti, yahamba, يا ملك الموت، اذهب يا ملك الموت على عبدي فلان، فأتني بروحه ليرتاح عندي فحسبي، يا لطيف، فحسبي من عمله أني قد بلوته في السراء والضراء فوجدته حيث أحب. Mnyezi Mungu eka harumu malakul mauti adje yatowe roho ya mwanadamu mndru mwema. Mnyezi Mungu nadjaaliye rike harumwa wandru wema. Nawambe amina. Mnyezi Mungu adjaaliye rike harumwa wandru wazuri, masalihina, wandru wakutubiya, warende ndjema, watowa swadaka, waswali, wafungwa, kana roho ndjema. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu adjaaliye rike harumwa wandru wema wawo. Wavumbulwa upvanu wandru wema wawo. Ya Rabbi, ya Rabbi. Mnyezi Mungu ngwambiye daika uka enda bo malakal mauti. Wende warenge ye roho yahe mndrumwa hangu, ili yarepoze, yavumwe neze tabu za duniani, neze mbwade za dunia, neze problème za dunia zahe madui, no wendza ze roho mbi, ba ze ndjema yafanya besho ngizo mbapvi titi, tsisa tsizikubali tsizendjeza ngizo zindji, halafu enda mrenge yadje, ba ze mbapvi yafanya yintosho, hauka tsimlauza ha tabu, tsimnika uwade, tsimnika problème ye mashaka yaho wana, mashaka he maesha, tsimnika examen haswubiriya handze dini, apvaha ngamwandzo yarudi yaredjeye yo hangu, enda mrenge yadje yavumwe neze tabu za duniani, ba rangu leo kana wona tabu tsena, amwandzo ndje nimonese raha hunu akhira. Allah. Bofu. Engodjo wambwe makalima ya undo, wo Mungu. Wotsi prezida wambiyo mndru ka enda arenge mndru fulani. Wo tsi ministre, wo tsi directeur, uwo Mnyezi Mngu yombe dunia. Nde wambiyo malakal mauti uka, ye mdzadze wola, ye mbaba wola. Mngu nde urongozo wola daika udjo yarenge roho, ishiye ke daika hambilwa ndrongo madizo. Ye ngofikiri kudjo ka udjadje. Atsodja djedje, mbele yaho. Amrongoza nde Allah, amwambiye, mtru ule, usende warenge roho yahe ule pvale. Adjedje, ule mtrumwa wangu ule. Enda warenge roho yahe vizuri. Mrenge vizuri roho yahe. Adje liyartah. Ngushule kalima liyartah. Mngu ngwambiye daika, yadje, yani, ule mla yartah, mndru wani uvummo, yadje reposer. Yadje avumwe neze tabu za duniani. Yadje yaone ladha. Emitihani namnika ze mbwade, ze tabu, mariziko, wana, tsidjidji, daja. Mbale yadje be wo mndru mwahangu yasubiriya. Ze ndjema yafanya, zo mba bititi izo kapvatsi tabu sa tsi zikubali. Ze ndjema izo ba, nadje zahe, yadje yani yaone ze ladha hunu. Allahu akbar. Fayadhhabu malakul maut. Wakati ula wa idaika wambwa malakul maut. Yadhhab. Nguroho wakati ula, yende hula, ha ula mndru mwema, yende yarengwa ye roho. Yende yarenge roho ya ula mndru mwema. Yadhhabu malakul maut. Fayakhudhu min miskil janna wa haririha al abyad. Ola daika katsudja direct harimwa ardhwi yarenge roho yaho. Eka Mngu hasa mwambiyo uka wo mndru mwema, yadja wenda yarenge roho, hadja vumwe yaone raha. E daika malakul maut ngudjivurizo mbepvoni. Mbepvoni, o paradis. Fayahbitu ila aljanna. E daika direct ngulo mbinguni, pwa, hadjivuriza mbepvoni. Ye mbepvoni ngutsaha wende mndru ambilwa yadje yarenge roho, mndru ulo Marekani, ulo Europa, ulo Komori, ulo daho pvinu la Arabu. Ye mbepvoni ngurendo. Fayakhudh misk. Ngwendo yarenge marashi ya mbepvoni. Na itambaya sha mbepvoni. Na mushuwara wa mbepvoni. Na miski ya marashi. Yarende, e roho iyo nge bido ikazwa harimwa mna marashi na mna manukando. E roho iyo ketsubidi, malakul mauti atsoirenga hafidjo, yani ushangaye.